De los importantes recursos naturales que son utilizados con diferentes fines, la madera proveniente de los bosques es una de esas producciones que tiene diferentes objetivos y que hoy vamos a conocer en nuestra visita a la provincia de Villa Clara. Las plantaciones de especies de árboles con fines económicos crecen cada año en la provincia de Villa Clara, favorecido por el incremento de la repoblación forestal que se lleva a cabo en este territorio del centro de la isla. Estas se cortan totalmente o se ralean de acuerdo a las estrategias de cada empresa. En Cuba el transporte de los troncos cortados en bolos se realiza generalmente por carreteras, aunque también se utiliza el ferrocarril. Son llevados hacia los aserríos donde comienza su procesamiento. Con la disponibilidad de los troncos que llegan desde las áreas de producción, el ruidoso sonido de la sierra indica una nueva jornada de trabajo. Potentes máquinas herramientas convierten en cuestión de segundos gruesos árboles y los devuelven en estructuras más fáciles de trabajar en las carpinterías. Tablas, tablones, vigas, listones y planchas destinadas a diversos usos. El oficio de la carpintería encuentra en la unidad empresarial de base Producciones de Carpintería la tradición de muchos años en la fabricación de muebles. Sus producciones están destinadas fundamentalmente al sector de la agricultura, aunque en los últimos tiempos ha ampliado su objeto social. Hoy cuentan con gran prestigio por la calidad de sus productos. La ruta de la madera nos lleva hacia el interior de la carpintería aledaña al aserrío. Es una de las más importantes de este territorio del centro de Cuba. También pertenece a la empresa agroforestal de aquí. Se diseñan y fabrican muy acabadas producciones que compiten en cualquier mercado por su belleza y funcionalidad. Manos jóvenes, pero con la destreza y los conocimientos suficientes para poco a poco ir transformando la madera en singulares formas que, armadas como un rompecabezas, dan lugar a estos muebles presentes ya en diversas instalaciones turísticas y recreativas. Son numerosas y muy diversas las formas y estilos que son asumidas por estos artistas de la carpintería, pero también de la tapicería, que en cada jornada ponen a prueba sus destrezas y habilidades en la confección de disímiles muebles. Menos ruidoso, pero igual de interesante, es la labor de proporcionar los muebles. El trabajo con asientos, acolchonado, resortes, correas y cubiertas de tela es resguardado también por manos de artistas, por manos de mujer. Ellas hacen posible un mobiliario cubano elegante, confortable y duradero. Llegamos temprano, cortamos según la materia prima que tenemos y empezamos a cortar los huevos panchos, los camagüeyanos, según lo que sea, lo que tenemos que hacer. Y luego cortamos, cosemos y luego vamos para la tapicería, tapizamos los huevos de sala, que es lo que más hacemos y es lo que nos gusta hacer. Al principio fue un poco difícil, pero bueno, ya poco a poco le hemos cogido el ritmo y ya bastante bien que nos salen los huevos y no es solo tanto de fuerza, sino también de mañas y de habilidades. Porque sí, se dice que es trabajo de hombre, que es muy fuerte la tapicería. Al principio sí es muy duro, pero ya poco a poco te vas adaptando y vas haciéndole, como les dije anteriormente, con maña y ya nos sale más fácil el trabajo y nos desenvolvemos bastante bien. Nos gusta y es un placer que el cliente llegue y esté contento y que me diga que, ay, qué lindo, ay, qué bueno, como que puede estar para mi casa, para que tenga la bonita, que me pega con la cortina. Y eso para mí es un placer muy grande, una satisfacción muy bonita. Aquí se concreta uno de los ciclos cerrados de la producción de madera: corte, transporte, aserrado y elaboración de muebles. Digo uno de los ciclos porque la madera que produce la empresa agroforestal Villa Clara tiene diferentes destinos.
Nuestro recorrido nos lleva ahora hasta las tierras de Manicaragua, otro de los municipios de la provincia de Villa Clara. Es temporada de recogida de café en las montañas. Pero lo que realmente nos provoca ahora son las investigaciones que se realizan con el cultivo del café en la Estación Experimental Agroforestal de Jibacoa, única de su tipo en el centro del país y perteneciente al Instituto Nacional de Investigaciones Agroforestales. Los recursos fitogenéticos de cualquier cultivo son importantes para emprender un programa de mejoramiento y por eso es imprescindible conservarlo. Y nosotros tenemos la colección más importante de este género, es decir, del género Coffea, en el país. Allí pudimos ver una muestra de la especie Coffea liberica, que es importante para el mejoramiento. Durante años, la institución científica ha liderado el mejoramiento genético de las especies arábica, a la vez que resguarda un banco de germoplasma con más de 200 accesiones y uno de semillas con 11 variedades, entre arábica y robusta. Este banco de semillas tiene el objetivo fundamental de ofrecer semillas básicas para que se establezcan los bancos de semillas certificadas en la cadena productiva, porque en estos años hemos venido trabajando en esta línea temática y en estos momentos en el país existen 20 bancos de semillas que atesoran material genético que ha salido de nuestra entidad. Estación que aporta semillas básicas del cerezo e impulsa la creación de bancos de simientes certificadas, no solo en la región central, sino en los principales polos cafetaleros de todo el país. De aquí salen entre 70.000 y 100.000 plántulas que benefician al macizo cafetalero de Guamuaya. La diferencia de un sonido y otro es notable, ¿verdad? Pero en ambos casos se traduce en mucho trabajo y buenas producciones. Allá la madera procedente de los bosques y aquí la cría de la abeja reina que hará crecer nuevas colmenas y por tanto la producción de miel. Acompáñenme. La UPC tiene 4 producciones: miel, cera, propóleo y abeja reina, con el propósito de la exportación de la miel, de la cera y el propóleo que se usa en la medicina cubana, y la abeja reina para el cambio que se requiere del 100% de las colmenas. Las abejas reinas pueden vivir hasta 6 años, reduciendo su capacidad reproductiva según envejecen. Se calcula una media de vida de 3 años, pero para aumentar el rendimiento de la puesta en la apicultura, se sustituyen las abejas reinas cada año. Para ello, se marcan con un color que determina su año de nacimiento. Este UPC cuenta con 5 brigadas y de la castra de miel, cera, propóleo, y tiene además 6 centros de cría de abejas reinas. Los centros de cría de abejas reinas son muy importantes, ya que, como se decía antes, la abeja reina debe ser cambiada todos los años para una mayor producción y mayor crecimiento de colmena. La apicultura es un universo bello que exige mucho cuidado. Su resultado puede ser tan delicioso como la miel. Por supuesto, si se establecen las buenas prácticas. Y si de buenas prácticas hablamos, nuestra ruta nos lleva ahora hasta el centro de cría de abejas reinas, El Cocal, perteneciente a la Unidad Básica de Producción Cooperativa Apícola Rodas, un centro enclavado en un lugar donde la floración es variada, destacándose especies como el almácigo, eucalipto, soplillo, bien vestido, campanilla, entre otros. Este es uno de los sitios encargados de la sustitución de las abejas reinas, que, como dijimos, es un eslabón básico de la cadena productiva. Ella es la encargada de organizar el trabajo y mantener el buen estado de la colonia dentro de la colmena. La reina tiene muy buena calidad. Hoy nosotros tenemos los pies de cría certificados
pie de cría genético certificado, se seleccionaron en la provincia las mejores reinas de las colmenas y ya ellos las tienen aquí, que son las 5 maternas que tienen. Y para poder trabajar con la abeja hay que estar dentro de ella y conocer sus funciones para poder desarrollar ese trabajo. El trabajo de aquí, lo fundamental es que tienes que venir todos los días al criadero. Ellas todos los días usted tiene que venir aquí a realizar el trabajo que te corresponde. Porque si deja de venir, entonces no se cumple el ciclo de desarrollo de la reina. Después de un día tan agitado, una taza de café reanima. Café cubano. Proviene de las montañas de Guamoaya. Por cierto, es temporada de recogida. ¿Qué tal si nos damos una vueltecita por la montaña? Así seguimos por las tierras de mi Cuba. Salud.